الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай рогӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, АллахӀ Дала доссийна долуш долу сийлахь долу Къуръан. Оцу Къуръан чохь долуш долу аятийн дозалла. ТӀаккха оцу Къуръан чохь долуш долчу аятийн цхьадолу аяташ ахь дешча, хьуна цу дуьхьал Дала беш болуш болу, тӀаккха бекхам. Цу дуьхьал хьуна Дала луш долуш долу даккхий диканаш. Дала хьуна цу дуьхьал, тӀаккха деш хила долуш долу, доккха хила долуш долу дика дуьйцуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлча, Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархий закат, мархий сахьаш вовшахтоьхна долу цу заман чохь. Иза лардан хӀоттийнера ша боху. Дуьххьарчу буьйсанна ша ха деш волуш, цхьа стаг веара тӀе, тӀаккха и стаг ван а вена, шена дӀадахьа, кӀа делахь а, хурма елахь а, и хӀума шена, ша дӀахьош йолчу хӀуманна чу хьаюхкуш, и стаг хьалецира ша къу. Ткъа и стаг ша хьалаьцча, ша элира: «Валлахи, ша хьо Делан Элчанна, Делан салам хуьлда цунна, тӀевуьгур ма ву», — аьлла. ТӀаккха оцо дехар дира шега боху, шен доьзал бера дуккха а, гӀийла а вера ша, миска стаг вера ша, къен стаг вера ша, дӀахецахьара ахь ша, юхавогӀур вац хьуна ша аьлла. ДӀахийцира ша цунах къа а хетта. ШолгӀачу дийнахь Делан Элчано хеттира шега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун хилира хьан сийсара вена волуш волчу къинах аьлла. Ша дӀадийцира боху Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта, къел елхира цо шега, шен мискалла, шен хьашт хилар, шен кегий доьзал, цунах къа а хетта дӀахийцира ша аьлла. Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, харц лийна иза, цкъа кхин юхавогӀу хьуна иза аьлла. ТӀаккха шолгӀачу буьйсанна ша ха деш волуш, иштта юхавеара и стаг, юха а веана, шен дӀаяхьа шена хурма а, кӀа а, и хӀума хьагулош волуш, хьалецира ша иза шолгӀачу буьйсанна. Хьалаьцча, хьалхара буьйсанна санна, шен къа бала белхира цо шега. Шен дуккха доьзал бера ша, бера шен, гӀийла миска стаг вара ша, дӀавахийтахьара, кхин юха а вогӀург вацара ша аьлла. ТӀаккха цунах къа а хетта дӀавахийтира ша иза. КхоалгӀачу, тӀаккха шолгӀа а Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хеттира шега, ша иштта хьалха санна, цо и шен къа бала белхича, цунах къа а хетта дӀавахийтина ша иза аьлча. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а элира: «Харц лийна хьуна иза, юха юхавогӀу хьуна иза», — аьлла. ТӀаккха кхоалгӀачу буьйсанна цкъа кхин юхавеара иза. Цкъа кхин иза юхавеача, эццехь юха иза ша хьалаьцна, элира ша: «Ша хьо хӀинца-м Делан Элчанна тӀевуьгур ву, Делан салам хуьлда цунна, цуьнга кхел йойтург ю, хьукма а дойтур ду», — аьлла. Цо элира: «ХӀинца ахь ша нагахь санна дӀахоьций, ша хьуна цхьа дешнаш Ӏамор ду хьуна, ша хьуна цхьа хӀума Ӏамор ду хьуна, оцуьнца АллахӀ Дала хьуна пайда а бийр болуш», — аьлла. Ша хеттира: «ما هي, хӀун дешнаш ду уьш? ХӀун Ӏамор ду ахь шена, хӀун Ӏамо гӀерташ ву хьо шена?» — аьлла. Цо элира боху шега: «إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية». Хьо буьйсанна дӀавижа, хьайн метта хьо хьалаваьлча, Аятал-Курси деша ахь, элира цо. «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» бохучуьнгара дуьйна дӀадоладай, чекхдаллалца Аятал-Курси деша ахь. Нагахь санна ахь и Аятал-Курси деши, элира оцу стага, «لا يزال عليك من الله حافظا ولا يقربك شيطان حتى تصبح». Ахь нагахь санна и Аятал-Курси дешахь, АллахӀ Делера долуш долу Ӏуналла хьуна тӀера дӀадер ма дац хьуна, хьо Ӏуьйренга валлалц шайтӀанаш хьуна цхьа а тайпана бохам бийр ма бац хьуна, шайтӀа улле догӀур дац хьуна, элира цо шега. Цо иза аьлча, дӀахийцира ша иза, дӀавахийтира ша иза. КхоалгӀачу дийнахь тӀаккха пайхамар хеттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун хилира сийсара хьан вена волуш волчу къинах аьлла. Ша элира, иштта, иштта шена и дика болх хьийхира цо, и и Аятал-Курси деша аьлла. И Аятал-Курси дешча, Ӏуьйранна голлалц шайтӀа улле а догӀур дац, АллахӀ Делера долуш долчу Ӏуналлера дӀа а вайр вац аьлла, иштта иза хьехира цо шена, элира ша. Пайхамара элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما إنه قد صدقك وهو كذوب». Бакъду, элира Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Аятал-Курси хьокъехь цо хьоьга дина долуш долу къамел дарий, оцу къамелехь бакълийна-кх иза, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша харц луьйш долуш долу, тӀаккха шайтӀа, иблис ша доллушехь. ТӀаккха аьлла-кх Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Мила вара хаьий хьуна хьайга и, тӀаккха и хӀума хьайна хьехнарг мила вара, хьайца и къамел деш хилларг мила вара, тӀаккха и цунах хӀума а хаьий хьуна?» — аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрата ша элира боху: «Ца хаьа шена, я РасулаллахӀ, иза мила вара, шена-м ца вевзара иза», — аьлла. Делан Элчано элира боху, Делан салам хуьлда цунна: «ذاك شيطان», шайтӀа дара хьуна иза, аьлла. ШайтӀа дара хьуна иза, аьлла. ТӀаккха оцу хьадисо вайна хӀун гойту аьлча, Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна а, тӀаккха оцу Аятал-Курси дозалла. И Аятал-Курси доьшуш хила волуш волу стагана цунах хьаболуш хила болуш болу пайда, тӀаккха цуьнан боккха пайда иза хилар. ТӀаккха и Аятал-Курси доьшуш хила волуш волу стаг, иза Делан Ӏуналлехь иза хирг хилар, шайтӀа цунна гена долуш хилар, шайтӀа цунна улле доьдуш ца хилар. ТӀаккха ша харц луьйш, шегара хьадолуш дерг ша дерриге а харцо бен йоццушехьа, тӀаккха оцу Аятал-Курси дозалла шайтӀано эцу меттехь гучуяьккхина-кх иза. ТӀаккха оцу тайпана сийлахь ду-кх Аятал-Курси. Оцу тайпана сийлахь ду-кх Делан калам. Оцу тайпана, тӀаккха Дала Ӏалашвеш ву-кх, Дала Шен Ӏуналлехь латтош ву-кх, Шен Къуръанаца, Шен каламаца, Ша дирзина долуш долчу аяташца Ӏамал еш хила волуш волу Шен лай. Цундела Аятал-Курси Ӏама а дина шена, тӀаккха хӀора буьйсанна, ша дӀавижа шен меттахь хьалаваьлча, хаза Аятал-Курси а доьшуш, тӀаккха Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатаца Ӏамал еш дӀаваха веза-кх бусалба стаг. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчанан суннат дезар лойла вайна, Делан Элчанан суннат дендар лойла вайна, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанан беркат вайга а кхачадайла, къинхетаме волчу АллахӀ Дала оцу Къуръанаца а, оцу Къуръанан беркатаца а Дала дахар а, Дала далар а лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.